Dengue mak moras ida ne'ebé kauza mai husi vírus ida ho naran dengue. Vírus dengue lori husi vetór susuk ho naran Aedes aegypti. Susuk Aedes aegypti moris iha ambiente ho klima tropikál, signifika iha de'it temporada rua hanesan bailoron no udan, hanesan Timor-Leste. Susuk Aedes aegypti hahú nia siklu da vida ka moris nian bainhira susuk inan femea hahú tolun, fatin ne'ebé di'ak tebes ba susuk ne'e atu tolun mak iha bee-nalihun sira. Liu tiha loron hitu tolun sira-ne'e sei nakfera no forma larva, ular ki'ik oan ne'ebé dala barak ita hetan iha bee-nalihun sira. Larva moris no sai pupa. No liu tiha loron rua nia forma kompletamente sai susuk Aedes aegypti. No prontu ona atu infekta ka tata ema ho vírus dengue. Vírus dengue iha tipu haat hanesan DEN1, DEN2, DEN3 no DEN4. Bainhira susuk Aedes aegypti tata ema, nia hatama mós serotipu mai ita-nia isin liuhusi ninia kabeen. Vírus dengue sei toma no halai tuir ita-nia sirkulasaun sangínea ka raan halai fatin. Hafoin vírus dengue sei invade leukósitus ka raan mutin no sei replika ka hafahe nia an hodi halo barak. Depois vírus dengue ne'e tama no replika ona iha ita-nia laran, ita-nia isin sei responde ba vírus ne'e, ne'ebé sei hamosu sinál sira hanesan isin manas, ruin no isin moras no seluk tan. Se replikasaun vírus dengue nian aumenta, vírus refere bele invade órgaun sira hanesan fuan, medula ósea. Se la hapara lalais, vírus ne'e nia replikasaun bele rezulta dengue hemorrajia, isin manas akompaña no raan sai husi inus no nehan isin. No se la halo tratamentu lalais, bele hamate ema. Tuir dadus estatístika nasionál Ministériu Saúde fó sai hahú fulan Janeiru to'o meadu fulan Jullu 2020, rejista pasiente ho kazu dengue hamutuk 1000 resin, no na'in 10 mak mate ona iha Timor-Leste. Iha tinan kotuk, munisípiu Dili, munisípiu Ermera no Likisá mak hetan númeru pasiente aas liu no sai fatin risku ba kazu dengue kompara ho munisípiu sira seluk, inklui Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Diretora Saúde Munisípiu Dili, Agustina Segurado, informa dadus estatístika 2020, Servisu Saúde Munisípiu Dili rejista pasiente ho kazu dengue hamutuk 813, no hamate ema na'in hitu. Postu administrativu ne'ebé mak afeta maka'as maka Dom Aleixo, iha 425. Tuir maka Cristo Rei, 200 e tal, depois tuir Vera Cruz, tuir Na'in Feto, inklui mós postu administrativu Ataúro ho Metinaro, iha Ataúro na'in lima, Metinaro na'in haat. Na'in hitu ne'ebé maka mate, idade menus husi 10 anos, i na'in haat iha Kumo Dom Aleixo, husi Dom Aleixo, na'in ida iha Metinaro, na'in ida husi Vera Cruz. Cristo Rei, Na'in Feto ho Ataúro Metinaro, Ataúro la relata, la rezulta mate, maibé iha de'it moras. No tama iha inísiu Janeiru 2021 to'o agora, hahú rejistu kazu dengue, maioria akontese ba labarik ho idade tinan 5 mai kraik, ne'ebé identifika husi suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, no aldeia Sagrada Família, suku Bidau, Santana. Ekipa ne'e tenke prontu para atu responde ba halo fumigasaun ba iha fatin ne'ebé maka família ne'ebé mak identifika ona. Ida-ne'e maka ita-nia intervensaun ne'ebé agora la'o hela iha Dili. Nia dehan Servisu Saúde Munisípiu Dili forma ona ekipa prevensaun dengue, hodi sensibiliza informasaun, distribui ai-moruk abate, no halo fumigasaun karrega susuk. Ida-ne'e hanesan tékniku ida ne'ebé maka regras ida ne'ebé maka ita iha ona. Ita rega karik sira ne'ebé deteta hanesan na'in-rua. Importante maka ne'e. Sira tenke fó sira-nia diresaun loloos, no mós sira-nia númeru kontaktu. Tanba depois de sira baixa, ekipa tékniku sira identifika, refere ba iha vijilánsia, vijilánsia kontinua ba iha parte ambiente nian, kontrolu vetór nian, ne'e mak foin halo intervensaun. Ne'ebé sistema ne'e ita estabelesidu ona hanesan ne'e. Importante maka husu ba maluk sira hotu ne'ebé maka suspeitu ona ka sai ona moras dengue, tenke fó nia diresaun ida di'ak para ita atua ne'e tuir tempu. Se lae ema moras tiha semana ida, foin maka ita bá halo intervensaun ida-ne'e la kondiz ho susuk ninia durasaun moris iha fatin ne'e. Efetivu liu rega ne'e maka depois de ema deteta, loron tolu até haat ne'e ekipa tenke bá halo intervensaun fumigasaun. Atu nune'e dehan kombate duni moras, kombate duni susuk ne'ebé maka iha hela bairru ne'e ka iha hela família ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak hato'o ida-ne'e, atu nune'e komunidade sira bele akompaña no iha konsiénsia di'ak atu bele kolabora ho ekipa saúde munisípiu Dili. Moras dengue iha estádiu tolu, dengue klásika, dengue emorrajia, no dengue shock syndrome, ida-idak aprezenta ninia sinál no sintoma ne'ebé la hanesan. Atu prevene moras dengue liuhusi faze sira tuirmai. Hamoos fatin sira ne'ebé bee nalihun ba, hanesan bee iha vazu sai-funan, bee iha roda laran, bee iha butir laran. Tesi ka fukit du'ut ne'ebé moris besik iha ita-nia hela fatin. Haloot sasán sira iha uma laran no mós uma liur, uza moskiteiru ka toba iha moskiteiru okos. Uza faru no kalsa naruk bainhira halo atividade iha fatin sira ne'ebé nakonu ho susuk. Uza ai-moruk anti susuk, hanesan ai-moruk ne'ebé ita uza iha kulit, Autan, ai-moruk ne'ebé bele uza hodi rega, Baygon, no seluk tan. Ai-moruk ne'ebé bele tau iha bee laran, la'ós bee hemu, Abate. Husu tulun ba iha servisu saúde ne'ebé besik atu bele halo fumigasaun ka rega susuk iha ita-nia komunidade. Daudaun ne'e nia hateten, sei iha estok ai-moruk Abate no ekipamentu sufisiente hodi rega susuk. Abate agora daudaun ita sufisiente, no malatiun ita sufisiente, ita iha mákina neen, mákina neen mós ita orienta ona ba ekipa tékniku sira halo haree manutensaun atu nune'e mákina sira-ne'e tenke disponivel ho ninia manutensaun ki'ik sira hanesan pilla buat sira-ne'e ita iha hotu orsamentu ida foin lalais ne'e konsege kobre ba iha preparasaun ne'ebé ita-nia ekipa ho mákina disponivel, hein de'it maka intervensaun ne'ebé maka hanesan fogging karik, ha'u repete tan dala ida ba iha komunidade sira hotu katak fogging ne'e ita atu atua ba iha depois de identifika. Atu identifika katak ema ida hetan ona moras dengue, bele suka hato'o instrumentu ne'ebé hanaran termómetru. Aleinde ne'e, ita mós sei halo tan teste raan hodi hatene ita hetan dengue ka lae. Ko'alia kona-ba termómetru iha oin rua, termómetru manuál no termómetru dijitál. Iha biban seluk, médiku jerál Sentru Saúde Comoro Dili, Melania do Rego hateten, durante tinan 2020, Sentru Saúde Comoro rejista pasiente dengue hamutuk 485, maioria afeta ba labarik ho tinan 5 mai kraik. Kazu sira-ne'e afeta iha hotu idade rua ne'e, iha idade boot no labarik ne'ebé, iha maioria ne'e afeta liu iha labarik sira ho idade ki'ikoan. Jadi, sintomas ou sinais sira ne'ebé maka pasiente sira ou hetan kona-ba dengue nian ne'e, primeiru maka hanesan isin manas, depois sente isin sira-ne'e moras, parte ruin sira-ne'e moras, matan-fukun moras, Bele mós provoka iha mosu mean-mean isin lolon, hanesan rash, ita temi dehan rash, ne'e mosu mean-mean isin lolon. I iha kazu ne'ebé, hanesan iha kazu ne'ebé maka barak, iha, hanesan ba oin liután ne'e bele provoka raan. Raan bele sai husi inus, ou sintina raan, ou jinjiva sira-ne'e raan. Dengue mosu tanba kontribui husi fatór sira hanesan fatór ambientál no fatór biolójiku. Fatór ambientál maka hanesan fatin ne'ebé ho klima tropikál, vazu sai-funan, roda, butil, no sasán sira ne'ebé bele nalihun ba. Soe lixu arbiru de'it, du'ut ne'ebé naruk sai fatin ne'ebé di'ak atu susuk moris iha ne'ebá, fatin ne'ebé la halot, no seluk tan. Fatór biolójiku hanesan sistema imunolojia ne'ebé fraku, idade, no ema ne'ebé antes ne'e infeta ona vírus dengue. Ikusliu meiu sira atu halo tratamentu ba moras dengue. Tratamentu ho ai-moruk bazeia ba reseita médiku sira-nian. Tratamentu la ho ai-moruk ka ho asaun ka hahalok sira ne'ebé mak ita bele halo maka deskansa barak, hemu bee no jus barak, bele kompres ho bee normál iha fatin sira hanesan iha reen-toos, ka lilin no kelen leet. Atu prevene moras dengue iha Timor-Leste, la'ós de'it papél servisu saúde sira-nian, maibé sidadaun hotu-hotu nia responsabilidade. Tanba ne'e, ha'u mak na'in ba ha'u-nia saúde rasik.